Hi aspirants, we the Toxosilla School of Civil Services, initiate a very new program which is called Daily Newspaper Analysis. ইয়াতে আমি কি কৰিম বেসিক্যালি নিউজপেপাৰ এনালাইসিস তোমালোকে জানা বহুতে দিয়ে কিন্তু আমাৰ বেসিক মডটো হৈছে কি একদম সহজ ভাষাত যে তোমালোকে বুজিব পাৰা those who are very much starting phase of their preparations so that they can get whatever the newspapers want to tell them or whatever the useful items they can use in their exams whatever useful for their exams আমি সেইখিনি ওপৰত ডেলিভাৰ কৰিব কাৰণে যাম ঠিক আছে so আজি আমাৰ ফাৰ্স্ট ডে and we think it will be interesting for you okay so আমি প্ৰথম নিউজটো আজি ল'ব বিচাৰিছো আমি এইখিনি সময় সবে জানো যে যোৱাকালি যেটো আছিল yesterday 8 September was the birthday of our beloved Sudhakantha Bhupen Hazarika Dr. Bhupen Hazarika okay and it is the 100 years that means centenary of his birthday ঠিক আছে so আমাৰ গুটে অসমত as per government এনেকা তোমাৰ অৰ্গানাইজ কৰিছে এটা year long এটা celebration হ'ব য'ত তুমি ভূপেন হাজৰিকাৰ ডিফেন্স তেওঁৰ যিখিনি এচিভমেন্টছ তেওঁৰ যিখিনি ক্ৰিয়েটিভিটি সেইখিনি আমি সেলিব্ৰেট কৰিব চাম okay and this program was started yesterday by the very inauguration done by the governor of Assam and the chief minister of Assam okay and there are some initiatives taken by the government in these regards আমি সেইখিনি ওপৰত অলপ ডিসকাস কৰিব যাম ফাৰ্স্ট আমি সকলোৱে জানোৱে who is Bhupen Hazarika what are the significance or importance of Bhupen Hazarika for the cultural development or the cultural space of Assam at the same time of India also okay so আমি গুটেখিনি জানোৱে এইখিনি আমি ডিসকাস কৰিব না যাও আমি এটা নিউজৰ সকাৰ কি ইম্পৰ্টেন্ট আছিল ঠিক আছে আমি সেইখিনি অলপ ডিসকাস কৰি যাম যে আমি নিউজ পেপাৰ আজি কি ইম্পৰ্টেন্ট পালো বা কি ডেভেলপমেন্ট গভৰ্ণমেন্টে কৰিলে হ'ব গৈ আছে নেক্সট 1 yearত which is very much related with the Dr. Bhupen Hazarika সেইখিনি আমি অলপ ডিসকাস কৰিম ঠিক আছে so ফাৰ্স্ট কালি আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰে তোমালোকে যদি পইচা পাইছে এটা এনাউন্সমেন্ট কৰিলে এনাউন্সমেন্টটো কি কৰিলে যেটো আমাৰ জালুকবাৰী মানে আমাৰ গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটি যেটো ভূপেন হাজৰিকা সমাধি ক্ষেত্ৰ আছিল সেই সমাধি ক্ষেত্ৰটো তেওঁলোকে the government renamed this সমাধি ক্ষেত্ৰ as the doctor that means let me describe কৰিব যাও the name of Dr. Bhupen Hazarika সমাধি ক্ষেত্ৰ renamed to কি হলে Dr. Bhupen Hazarika সমন্বয় তীৰ্থ ওকে তাৰ মানে কি যেটো আগতে আমাৰ নাম আছিল যেটো আমি সবে দেখাই পাইছো জালুকবাৰী গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটি লগত যেটো আছিল য'ত আমাৰ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা সমাধি দিয়া হৈছিল তাৰ নামটো আগতে আছিল ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা সমাধি ক্ষেত্ৰ হয় as per the recommendation by the committee of organizing committee of the Bhupen Hazarika's centenary celebrations they recommended তেওঁলোকে ৰিকমেন্ড কি কৰিছিলে যে এই সমাধি ক্ষেত্ৰখনৰ নামটো সলাই সমন্বয় তীৰ্থ বুলি ক'ব লাগে ঠিক আছে যাতে এটো বহুত বেছি তোমাৰ একসেপ্টেন্স পায় এটা জাস্ট এটা তোমাৰ সমাধি এটা সমন্বয় লৈ আহে because why in the whole journey of his cultural creativity ভূপেন হাজৰিকা কি কৰিছিলে his all the creativity is towards সমন্বয় towards assimilations tolerance compassion courage এইবিলাকৰ ওপৰত তেওঁ গাইছিলে হয় নাই তেওঁ যিবিলাক songs এইবিলাকৰ ওপৰত গাইছিলে যেনেকৈ এটা আছে আমি যদি খুব যেনেকৈ ক'ব যাও যাযাবৰ এটা তেওঁ গান আছিল ন যাযাবৰটো তেওঁ কি ধুনিয়াকে তাত the whole life of the people the whole life of a man that about women বা whatever human beings তাত কি ধুনিয়াকে ডেসক্ৰাইব কৰিছে ঠিক তেনেকৈ তেওঁ যিবিলাক ডেসক্ৰিপচন সেইবিলাক বা যিবিলাক ক্ৰিয়েটিভিটি সেইবিলাকে যাতে তোমাৰ এটা একসেপ্টেন্স পায় আৰু সেই একসেপ্টেন্স পাইছে তাক এটা গ্ৰেটাৰ এটা দিব কাৰণে তাক সমন্বয় ক্ষেত্ৰ নাম দিছে সমন্বয় তীৰ্থ নাম দিছে সৰি ঠিক আছে তাৰপিছত কি কৰিছে তেওঁৰ এই বাৰ্ড এনিভাৰ্সাৰী লগত সংগতি ৰাখি আমাৰ সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেন্টে ৰিলিজ কৰিছে বা ৰিলিজ কৰিব ইন দ্য আপকামিং ডেট
most probably in 13 September, when PM Modi will arrive to celebrate the birth anniversary of, Dr. Bhupen Hazarika. Tenka release কৰিব গৈ আছে rupees 100, a coin of rupees 100 as a commemorative code. Point. ঠিক আছে? That means এটা coin ভূপেন হাজৰিকা সন্মানৰ কাৰণে এটা কইন চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে ৰিলিজ কৰিব, এটা 100 rupees কইন। ঠিক আছে? এইটো আমাৰ ধৰি লোৱা ডে টু ডে যিবিলাক আমি ট্ৰেডিং তাত নচলে, কিন্তু এটা সন্মানৰ কাৰণে কৰে। ঠিক আছে? যি গ্ৰেট পাৰ্চনেলিটি থাকে, আমাৰ বিলং কৰে, আমাৰ ইণ্ডিয়াত বা ছ'চাইটি ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে কাম কৰে, ক্ৰিয়েশ্যনৰ কাৰণে কাম কৰে, তেওঁলোকৰ সন্মানৰ ক্ষেত্ৰত সময়ে চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে এনেকুৱা কিছুমান কমেমৰেটিভ কইন ৰিলিজ কৰে। আৰু সেইটো কৰিব গৈ আছে কাৰ ক্ষেত্ৰত? সেইটো কৰিব গৈ আছে আমাৰ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাৰ ক্ষেত্ৰত। ঠিক আছে? চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে কৰিব গৈ আছে। নেক্সট, as the CM announced, yesterday, CM যেটো এনাউন্স কৰিছিলে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই, যে কৈছিলে কি যে অহা 13 ছেপ্টেম্বৰত যেতিয়া PM মোদী will, address the very gathering which is gathered due to for the celebration of Dr. Bhupen Hazarika's birthday, তাত তেওঁলোকে এখন কিতাপ ৰিলিজ কৰিব। A book will be released in this very gathering. তাত এখন কিতাপ ৰিলিজ কৰিব, আৰু এই কিতাপখন আমাৰ ইণ্ডিয়া অল দ্য লেংগুৱেজত ট্ৰেন্সলেট কৰা হ'ব। ঠিক আছে? তো কি কৈছে? The CM announced that a book will be released by the Pradhan Mantri or Prime Minister Modi, and this book will be, translated to all Indian languages and distribute to all the libraries of college and university across the country, and also to the 20 lakh families of Assam. মানে কি ক'লে, যিখন কিতাপ তেওঁলোকে ৰিলিজ কৰিব আৰু যিখন কিতাপ ভাৰতৰ প্ৰায়বিলাক ভাষাত বা গোটেইখিনি ভাষাতে তোমাৰ ট্ৰেন্সলেট কৰিব, সেই কিতাপবিলাক আমাৰ স্কুল বা কলেজ, গোটেই আমাৰ কাণ্ট্ৰিখনৰ যিমান স্কুল বা কলেজ আছে, সেই গোটেই স্কুল বা কলেজৰ লাইব্ৰেৰীবিলাকত এখনকৈ কপি দিব। ঠিক আছে? আৰু আমাৰ অসমৰ 20 লাখ ফেমিলিক এই কপি এখনকৈ তেওঁলোকে ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিব। কিহৰ কাৰণে কৰিব? so that the country will know more about Bhupen Hazarika. The next generation of Assam will know more about Bhupen Hazarika. There will be an emphasis. There will be, inspiration among them by reading different stories, different creation, different, events which is related with the life of the Bhupen Hazarika. Because inspiration by our upcoming generation to it. তাৰ কাৰণে এইটো কৰিব গৈ আছে। আৰু যিহেতু আমি চবেই জানো, as per our, যিটো আমাৰ বাজেট আছিলে আসাম বাজেট 2025, তাত আমাৰ এই ইয়েৰটো কি বুলি কৈছিলে? ইয়েৰ অফ বুকছ বুলি কৈছিলে। ইয়েৰ অফ বুকছ। ঠিক আছে? আৰু this initiative of releasing this book and translating this book to all the Indian languages and distribute these books across the countries, এই গোটেই বস্তুটো year of books-ৰ লগত ৰিলেট কৰি পেলাই কৰা হৈছে। That means all this initiative taken is related with the year of books scheme of Assam government. ঠিক আছে? তো আসাম গভৰ্ণমেণ্টৰ এইটো যিটো স্কিম, সেই স্কিমটোৰ লগতে এই গোটেই বস্তুটো ৰিলেট হৈ আছে। ঠিক আছে? আৰু and also there will be a museum which is dedicated to Dr. Bhupen Hazarika, which will be, constructed within 1 year, which is established in the campus of Srimanta Shankardeva Kalakshetra. তো ঠিক আছে? শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ যিটো কলাক্ষেত্ৰ আছে পাঞ্জাৱীত, তাত এটা মিউজিয়াম বনোৱা হ'ব, আৰু মিউজিয়ামটো ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাৰ নামত বা ভূপেন হাজৰিকাৰ যিটো ক্ৰিয়েটিভিটি তাৰ বাবে উৎসৰ্গা কৰা হ'ব। ডেট মিনছ অল দ্য songs, all the different types of, events happen with, ভূপেন হাজৰিকা, তাৰ এটা আৰ্কাইভ আমি সেই মিউজিয়ামটোত দেখা পাওঁ। ঠিক আছে? আৰু কি কৈছে, কালি আমাৰ CM-এ যিটো এনাউন্স কৰিছে, এনাউন্স কৰাৰ মতে কি পালো আমি, যে যিটো এণ্ডিং চেৰিমনি হ'ব অফ দ্য ইয়েৰ লং, যিটো আমি চেলিব্ৰেশ্যন কৰিম, তাৰ যিটো এণ্ডিং চেৰিমনি হ'ব, সেই এণ্ডিং চেৰিমনিত কোন প্ৰেজেণ্ট থাকিব? দ্য প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া প্ৰেজেণ্ট থাকিব। প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া প্ৰেজেণ্ট থাকিব। ঠিক আছে? প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া প্ৰেজেণ্ট থাকিব। এইখিনি আমি পাই গৈ থাকিম অহা সময়, যেতিয়া সময় গৈ থাকিব। আৰু এটা বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট কথা হ'ল যে এই যিটো
ভূপেন হাজৰিকা বাৰ্ড এনিভাৰ্চাৰী আছিলে এই বাৰ্ড এনিভাৰ্চাৰীৰ লগত লগ লাগি in connection with this bird anniversary of Dr. Bhupen Hazarika, the Inland Waterways Authority of India, that means IWAI, যেটো আমাৰ actually আমি অসমীয়া দিয়াকো আমাৰ আন্তঃ যিবিলাক তোমাৰ জল পৰিবহন ব্যৱস্থা আছে ঠিক আছে ৱাটাৰৱেজ বিলাকৰ সেইটো কয় গোটেই কোনে পৰিচালনা কৰে ইনলেণ্ড ৱাটাৰৱেজ অথৰিটি অফ ইণ্ডিয়া তেওঁলোকে পৰিচালনা কৰে ঠিক আছে তেওঁলোকে ভূপেন হাজৰিকাৰ ৰেছপেক্টত এটা স্পেচিয়েল ভইচ ষ্টাৰ্ট কৰিছে ফ্ৰম শদিয়া টু ধুবুৰী দেট মিনছ এণ্টায়াৰ অসমক সামৰি লৈ এটা ভইচ তেওঁলোকে ভূপেন হাজৰিকাৰ নামত উৎসৰ্গা কৰিছে আৰু তাৰ নাম দিছে বিস্তীৰ্ণ পাৰৰে আমি সবেই জানো এইটো এটা গান আছিলে ভূপেন হাজৰিকাৰ বহুত ফেমাছ গান পাৰৰে বিস্তীৰ্ণ পাৰৰে এটা ভইচ ফ্ৰম ধুবুৰী টু শদিয়া য'ত ডিফাৰেণ্ট লোকেশ্যনত এই ভইচটো বা এই তোমাৰ যিখন তোমাৰ ভইচ ষ্টাৰ্ট কৰিছে ভইচটো ৰখিব আৰু এই ভইচটোতে এই শ্বিপখনতে এটা ডেডিকেটেড মিউজিক বেণ্ড থাকিব মিউজিক ট্ৰপ থাকিব সাম আৰ্টিষ্ট থাকিব আৰু ডিফাৰেণ্ট এৰিয়াত তেওঁলোকে পাৰফৰ্মেঞ্চ কৰিব ঠিক আছে ডেট মিনছ কি ডেট মিনছ আমাৰ নিউৱাৰ জেনেৰেশ্যন বা আমাৰ ছ'চাইটিত ভূপেন হাজৰিকাৰ গানবিলাক আৰু পাব্লিচিটি কৰিব ঠিক আছে আৰু পাব্লিচিটি তেওঁলোকে দিব এইটো এটা বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ দ্য ফিলিংছ পাৰ্চপেক্টিভ আহিব পাৰে What are the voices that is started by the Inland Authority of India in the memory of Bhupen Hazarika? This is Bistinno Parore. Ba ulta kyo ahibo pare the Bistinno Parore the voice from Dhuburi to Khodia started by which government authority. That means Inland Waterways Authority of India. Ei jitu voice etu joa kali that means in 8th September it was started at Guizan of Tinsukia. That start কৰিছে Tinsukia ঠিক আছে ইয়াত ষ্টাৰ্ট হৈছে আৰু গোটেই আমাৰ অসমখন ব্ৰহ্মপুত্ৰ দি তেওঁলোকৰ ভইচটো চলাই লাষ্টত যোগী ঘোপা এণ্ড কৰিব গোটেই জাৰ্ণিটো ঠিক আছে তো এইখিনি হৈছে ৰিচেণ্ট ডেভেলপমেণ্ট except this there are some other also development like there is a documentary released by Bobita Sharma who the name of the documentary is Bhupenda Uncut okay which was produced or directed by Bobita Sharma a documentary that was created over the different events or different incident of Dr. Bhupen Hazarika's life ঠিক আছে ববিতা শৰ্মা এইবিলাক অলপ ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ফৰ দ্য ফিলিংছ পাৰ্চপেক্টিভ অলপমান চাই থকাকৈ ৰাখিব লাগে ঠিক আছে ইয়াৰ উপৰি এইবিলাক আমি জানোৱেই যে what are the different movies that is directed by the Bhupen Hazarika what are the different movies that is in where the Bhupen Hazarika give his music direction জানোৱেই তাৰ মাজত অলপ ইম্পৰ্টেণ্ট হৈছে Sameli Mem Sahab is an one such due to the direction of music in this movie Sameli Mem Sahab in 1975 Bhupen Hazarika received the National Award for the Best Music Directions okay in 1992 Bhupen Hazarika received the Dada Saheb Phalke Award for his contribution for the Indian cinema. Okay, so Bhupen Hazarika's life journey, the creation of the Bhupen Hazarika is not only concentrated over the Assamese on Assamese society or Assamese language only. Okay, it has a very wider perspectives. He also did his creation on Bengali, in Hindi, also in English, and some other local language also. He has very assimilation or he bring Western music to Assam. That means he fused the Assamese music with the Western music. এনেকা বহুত কাম কৰিছিলে যেনেকৈ আমি এটা এক্সাম্পল দিব পাৰোঁ পল ৰবচনৰ যিটো গান পল ৰবচন Old Man River okay Old Man River তেওঁ সেই যিটো চংটো তেওঁ আনি পেলাই আমাৰ ইয়াত কি কৰিলে
আনি পেলাই আমাক বেলেগ এটা গান আমাৰ ইয়াত বনালেহি ঠিক আছে তো ইয়াৰ সেইবিলাক আনি পেলাই তো তেনেকুৱা টাইপৰ যিবিলাক তেওঁ ফিউজন কৰি আছিলে চ' এইখিনি আমি ভূপেন হাজৰিকাৰ কথা ঠিক আছে আমি পঢ়ি থাকিম বা জানোৱেই আমি বহুতখিনি কথা ভূপেন হাজৰিকাৰ বিষয়ে ছেকেণ্ড যিটো নিউজ আজি বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট সেই নিউজটো হৈছে টুডে ইজ দ্য ডে ৱেন দ্য in a very later part of our today we get the new vice president we will get a very new vice president because our earlier vice president Jagdeep Dhankar has resigned from his post okay due to some health issue or some other things it is not important for us that means at the present time when we recorded this video the elections for the upcoming vice president is going on ঠিক আছে and for this vice presidential elections two candidates stand and they are C.P. Radhakrishnan. One is called C.P. Radhakrishnan. Okay. Vice. এনেকে লিখিলে ভাল হ'ব. New Vice President of India. Okay. Election is going on right now. The video record also. The election is going on. And the contestants are C.P. Radhakrishnan. C.P. Radhakrishnan. And the other side, the one is called Reddy. B. Sudarshan Reddy. B. Sudarshan Reddy. Okay. B. Sudarshan Reddy is supported by UPA, that UPA or the opposing allies, and C.P. Radhakrishnan is supported by NDS or the party who is in government. Okay, and C.P. Radhakrishnan in earlier of his career, okay, played role as a MP from the Coimbatore, and now he was the governor of. At the present time, he is the governor of Maharashtra. At the same time, S. Sudarshan Reddy is the Judge of the Supreme Court, okay? Judge of the Supreme Court. And one of the very important point for the people of us, or people of Assam is that B. Sudarshan Reddy is also served as the Chief Justice of Guwahati High Court. Okay? It is also very important. এইখিনি আমাৰ অলপ পলিটিকেল কথা ইয়াত আমি জানিবলৈ কথাটো কি হৈছে কি যে ভাইচ প্ৰেচিডেণ্টনো কি ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট এইটো কোনটো আৰ্টিকলে কয় আৰ্টিকল 63 of our Indian Constitution give us the very definition of vice president. It is very much similar to the American vice president or the post that is in America called American vice president, or you can say the very post of vice president of India is taken from the Constitution of America. That is, it is borrowed. The idea is borrowed from the American Constitution. Okay, with a simple difference. The difference will be studied in later part. Okay, আমি পঢ়িম কি হয় আৰ্টিকল 63 কৈ আছে ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট কথা ঠিক আছে এতিয়া ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হ'বৰ কাৰণে কিছুমান কোৱালিফিকেশ্যন লাগে কি কি কোৱালিফিকেশ্যন থাকিলে এই পাৰ্চন কেন ষ্টেণ্ড ইন দ্য ইলেকশ্যন অফ দ্য ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট সেইখিনি আমি পঢ়িলোঁ কোৱালিফিকেশ্যননো কি কোৱালিফিকেশ্যন থাকিব লাগে এজন ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হ'বৰ কাৰণে কি থাকিব লাগে ফাৰ্ষ্ট অফ অল উই অল নো দ্যাট হি শুড বি এ ইণ্ডিয়ান চিটিজেন এজন ইণ্ডিয়ান চিটিজেন হ'বই লাগিব তাৰ বাদে বেলেগ উপায় নাই ঠিক আছে নাম্বাৰ 2 হিজ এজ shall be at least 35 years of old 35 years okay his age shall be at least 35 years 35 years of বয়স কাম হ'বই লাগিব নাম্বাৰ 2 নাম্বাৰ 3 he should be qualified the person he or she whatever you say he or she should be qualified as a candidate for Rajya Sabha okay Rajya Sabha or Council of State that means Council of State or as one member hobo karone not a candidate it member boli likhi dia
মেম্বাৰ হ'বৰ কাৰণে যিখিনি কোৱালিফিকেশ্যন লাগে সেই কোৱালিফিকেশ্যনখিনি তেওঁ থাকিব লাগিব ওকে নম্বৰ 4 he or she does not possess any office of profit তেওঁ কোনো অফিচ অফ প্ৰফিট সেইখিনি সময়ত এনজয় কৰি থাকিব নালাগিব সো দিস আর দা 4 quality that a person should have for the to stand for the election of vice president ঠিক আছে এটা ভাইস প্রেসিডেন্টৰ যেটো ইলেকশন টু কন্ডাক্ট কোনে কৰে the election for vice president of India is conducted by election commission ঠিক আছে election commission total 4টা elections conduct করে আমার country number 1 for the MPs okay and MLAs number 3 MP MLAs number 3 the president and number 4 the vice president এইগিটা ইলেকশনে মেইনলি আমাৰ ইলেকশন কমিশনে কন্ডাক্ট কৰে ঠিক আছে number 5 এখিনি হল তো ইলেকশনৰ কথাটো এটা কথা হৈছে হু উইল এলিজিবল টু ভোট ফৰ দা ইলেকশন অফ ভাইস প্ৰেসিডেন্ট কোনে ভোট দিব পাৰিব দোজ ইলেক্টেড এণ্ড নমিনেটেড মেম্বাৰ্স অফ আৱাৰ পাৰ্লিয়ামেন্ট অফ বোথ হাউস of লোকসভা and ৰাজ্যসভা লোকসভা ৰাজ্যসভাৰ যিখিনি ইলেক্টেড এণ্ড নমিনেটেড মেম্বাৰ আছে ঠিক আছে এই গুটেখিনিয়ে ভাইস প্ৰেসিডেন্টৰ ইলেকশনত vote কৰিব পাৰিব there is a difference between the electoral college for the president and the vice president for the electoral college of the president it should be constituted by the elected member of the both house of the parliament and the elected member of the state assemblies there will be no nominated members in the college of or in the electoral college for the president but in the case of vice president what happened all the elected and nominated members of the both house of our parliament that means Lok Sabha and Rajya Sabha can cast their vote for the vice presidency election that is the very difference ঠিক আছে এখানলৈকে বুজি পালা very difference then disqualification তো কেনেকেনো disqualification হ'ব পাৰে ঠিক আছে বা কেনেকে তেওঁ ৰিমুভ কৰিব পাৰে বা কি ওয়ে এ ভাইস the vice president can the vice president কেনেকে তেওঁৰ যেটো ৰেংক আছে ৰেংকটো তেওঁ নাইকা হৈ যাব পাৰে কেনেকে তেওঁ ভাইস প্ৰেসিডেন্টৰ পৰা গুছি যাব পাৰে নাম্বাৰ 1 ডিসকুৱালিফিকেশনৰ এই ডিসকুৱালিফিকেশন নালাগে এটো তেওঁ তোমাৰ আমি লিখো how the vice president post become vacant okay কেনেকে হ'ব পাৰে নাম্বাৰ 1 ইজনজন ভাইস প্ৰেসিডেন্ট এক্সিস্টিং ভাইস প্ৰেসিডেন্ট আছে if he died যদি তেওঁ মৰি যায় তেতিয়া হ'ব if he remove হলে হ'ব if he resigned যদি তেওঁ ৰিজাইন দিয়ে তেতিয়া হ'ব কেনেকে যদি তেওঁ ঢুকাই গৈছে তেতিয়া হ'ব যদি ৰিমুভ কৰিছে তোমাক সেই পোষ্টৰ পৰা বাই সাম প্ৰসিডিউৰ তেতিয়া হ'ব তেওঁ যদি ৰিজাইন কৰিছে তেতিয়া খালি হ'ব ঠিক আছে তো এই গুটেকেইটো তেওঁ দায়িত্বটো নেচাৰেল ডে ঠিক আছে এটো উপায় নাই বা এক্সপায়াৰি অফ টেনিয়ৰ বাস তেওঁ যেটো টেনিয়ৰ এটো যদি শেষ হৈ গৈছে তেতিয়া হ'ব the expiry of tenure মানে tenure নো কিমান থাকে 5 years হয় না 5 years the tenure for the vice president তো ৰিজাইন কেতিয়া হ'ব তেওঁ যদি নিজে বসে যায় যেনেকৈ আমাৰ ধনখৰ যোন লাষ্ট টাইম the last vice president of India জগদীপ ধনখৰ যোনে নিজে ৰিজাইন দিছে ঠিক আছে ৰিজাইন কাক দিব প্ৰেসিডেন্টক দিব the letter will be given by the vice president to president okay the resignation letter is given by the vice president to president ঠিক আছে remove কেনেকে হ'ব for the removal of the vice president the resolution or the
whatever resolution, the resolution is only been passed by the Rajya Sabha with absolute, majority, and the Lokya Sabha has only approved this. ঠিক আছে? So তেওঁ ৰিজলিউশ্যন কৰা বা ৰিমুভ কৰা যিটো পিটিশ্যন থাকিব, এই পিটিশ্যনখন কেৱল মাত্ৰ ৰাজ্য সভাৰ এবছলুট মেজৰিটি পাই পাছ কৰি যাব লাগে, ঠিক আছে, আৰু লোকসভাই জাষ্ট তাক এপ্ৰুভ কৰিব লাগে, ঠিক আছে, ৰিমুভেল। That means the process of removal of vice president is much easier than compared to the president of India, ঠিক আছে, আৰু ডাইৰেক্টটো ডাইৰেক্ট, ঠিক আছে, এইখিনি হৈছে। আৰু এই গোটেই এই চাৰিটা কাম, that means died, removed, resigned, and expired of tenure by any process of among these all four, if the post of the vice president is become vacant, then within the 6 months, it is the duty of the elections commissions to to hold the elections for the vice president. That means তাতকৈ বেছি সময় তুমি তাক খালি কৰি ৰাখিব নোৱাৰা, ঠিক আছে। Then what is the duty of the vice president? The primary duty of the vice president is number one, he is an ex officio chairman of Rajya Sabha. That means our vice president ki hobo Rajya Sabhar ex officio, that means chairman, automatically ex officio ba chairman hoi jabo Rajya Sabhar. That means our june vice president hobo তেওঁ automatically Rajya Sabhar যিটো চেয়াৰমেন পোষ্ট সেইটো তেওঁ পাই যাব, নাম্বাৰ 1, okay. Number 2 কি হ'ব, if the president of the country is not able to perform his duty by any reason, like he is ill, he is not present in the country, or the post of the president is become vacant, then the vice president perform the duty of the president if the president is not able to perform his duty to a certain time. এটা certain time যদি প্ৰেচিডেণ্টে তেওঁ ডিউটি কৰিব নোৱাৰে, তেতিয়াহ'লে তেওঁ সেই ডিউটিটো কোনে কৰিব? It is performed by the vice president of the country, and during the time when the vice president of the country is performing the duty of a president, then his duty of as a vice president, like the ex officio chairman of the Rajya Sabha or the chairman of the Rajya Sabha, is not performed by the vice president. That means কি কৈছে যে যেতিয়া vice president as a duty কৰিব তোমাৰ প্ৰেচিডেণ্টৰ, ইন দ্য সেইখিনি সময়ত ভাইচ প্ৰেচিডেণ্টে তেওঁ যিটো অৰিজিনেল ৰোল আছিলে, ডেট মিনছ এজ এ চেয়াৰপাৰ্চন আৰু চেয়াৰমেন অফ দ্য ৰাজ্য সভা, সেই ডিউটিটো পালন নকৰে সেইখিনি সময়, ঠিক আছে। চ' দিছ ইজ ভেৰি মাছ এবাউট দ্য ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট অফ কাণ্ট্ৰি, অ'কে। দেন দেৰ ইজ আনাদাৰ নিউজ, and we all know there is a very violent protest is running in the Nepal, and at least till today or till the time we have record this video, at least 19 youth has been killed in the protest. 19 youth has been killed in the protest, okay, and there are many more who have been harmed by this protest, okay. Now the point is, why this protest erupting in the Nepal? Number one, the main reason is the government has banned total 26 number of social media sites due to the inability of these social media sites to register themselves with the norms or the different process that is prescribed by the government of Nepal. So government of Nepal has নতুন তোমাৰ regulations দিছিলে, এই ৰেগুলেশ্যনছ মতে তেওঁলোকে এই 26টা social media site registration কৰিব নোৱাৰিলে in the time frame that is provided by the Nepal government, and therefore as a punishment, the government of Nepal has been banned. The government of Nepal has banned all the 26 social media sites like X, Facebook, okay, YouTube, WhatsApp, okay, Instagram, such types of social media sites which have a very huge fan base has been banned by the
government of Nepal. And as this social media site has been banned by the government of Nepal, the youth of the Nepal started the protest under the banner called Gen Z. In whose banner? Gen Z. Gen Z banner of তেওঁলোকে protest to start কৰি দিলে ঠিক আছে in the name of or in the reason or the reason of their protest is the government try to abolish or the government try to curtail the free of speech right of the citizen to যেটো free of speech right আছিলে সেই right to government curtail কৰিছে by banning this 26 social media site, and at the same time government introduced different types of censorship ঠিক আছে তো ইয়াৰ পৰা আমাৰ ইম্পৰ্টেন্ট কি হৈছে এইটোৰ পৰা আমি ইম্পৰ্টেন্ট কৰিব লগা আছে আমাৰ গভৰ্নেন্সৰ যে আৰবিট্ৰাৰি যদি আমি কিছুমান পলিচি একদম তোমাৰ নিজাক টাইপৰ পলিচি আমি লৈ আহো তো পলিচি বিলাকে আমাৰ ডেভেলপমেন্ট কৰা ঠাইত উল্টাই আমাৰ কি কৰিব উল্টাই আমাক এনেকা কিছুমান পজিশ্যন লৈ যাব য'ত আমাৰ ডিষ্ট্ৰাকশ্যন হ'ব that means if the policy is not linked with the society's need or it is in the opposite side what the society need from the government in the names of governance, then this policy instead of doing development it can create destruction only ঠিক আছে তো governance of one. Number 2, ethics of one important, the freedom rights, censorship, what are the different types of not different types, how it link with the development of a society, what is the very basic need of freedom of speech and censorship in a democracy or in a democratic society. তো এইবিলাক আমাৰ তাৰ পইণ্টৰ পৰা অলপ ইম্পৰ্টেণ্ট সেইবিলাক তাৰ পৰা অলপ চাই ল'বা ঠিক আছে নেক্সট ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট নিউজ of today is that India Israel concluded a bilateral investment agreement. India Israel signed a bilateral investment agreement which motivate more investment, trade, business or commerce, whatever you say, in between the countries. হয় না তাৰ মানে কি যে ইন্ডিয়া আৰু ইজৰাইলে এখন বায়লেটাৰেল দ্বিদেশীয় ঠিক আছে এখন ইনভেষ্টমেণ্ট এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছে ইনভেষ্টমেণ্ট মানে তোমাৰ আমি য'ত ইনভেষ্ট কৰো একদম মেইন অসমীয়াটো মনত অহা নাই ইনভেষ্টমেণ্টৰ কি হয় এটা এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছে ঠিক আছে আৰু এগ্ৰিমেণ্টটো কিহৰ কাৰণে কৰিছে যাতে ইণ্ডিয়া ইজৰাইলৰ মাজত যিবিলাক ট্ৰেড হয় যিখিনি আমাৰ ইনভেষ্টমেণ্ট আছে এইবিলাক আমি বঢ়াব পাৰোঁ ঠিক আছে এটা আমি পলিচি ৰেগুলেশ্যন এটা পলিচি তোমাৰ ৰিফৰ্ম কৰি পেলাই ইজৰাইলৰ যিবোৰ ইনভেষ্টৰ আছে তেওঁলোকৰ যাতে ইণ্ডিয়াৰে ইনভেষ্টমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে ইজিয়াৰ হয় আৰু ইণ্ডিয়াৰ যিবিলাক ইনভেষ্টৰ আছে সেইবিলাক যদি ইজৰাইলত গৈ পেলাই ইনভেষ্টমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে ইজিয়াৰ হয় তাৰ কাৰণে এটা পলিচি ৰিফৰ্ম কৰিব গৈ আছে ঠিক আছে তো why it is need because in between India and Israel the trade is only 800 million between India and Israel. India আৰু ইজৰাইলৰ মাজত ঠিক আছে only 800 million trade হৈ আছে but there is a more potential to harness কৰিবৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব আমি পলিচি ৰিফৰ্ম কৰিব লাগিব ঠিক আছে পলিচি ৰিফৰ্ম কৰিবৰ কাৰণে আমি এই ট্ৰেডটো কৰিছো and at the same time through this bilateral investment agreement the India agreed for a local for the reduction or for the lessen the local remedy exhaustion time period from 5 years to 3 years. Now you can ask what are the local remedy exhaustion তাৰ মানে হয় কি তাৰ মানে কি হয় সো যেতিয়া আহিলে আমি ইণ্ডিয়া এটা ইনভেষ্টৰে গৈ পেলাই
ইণ্ডিয়া এটা ইনভেষ্টৰে গৈ পেলাই ইজৰাইলত এটা ইনভেষ্টমেণ্ট কৰিব গৈছে, ঠিক আছে। তো ইনভেষ্টমেণ্টবোৰত কৰিব যাওঁতে তাত কিবা কিবি ডিছপিউট হৈ গ'ল। বোলে ইণ্ডিয়ান যোনজন ইনভেষ্টৰ আছে তেওঁ ইজৰাইলত যেতিয়া ইনভেষ্ট কৰিছে তেতিয়া ডিছপিউট হৈ গ'ল। এই ডিছপিউটটো এতিয়া চেলেঞ্জ হৈ গ'ল তাৰ লোকেল যেতিয়া কোৰ্ট আছে কোৰ্টত চেলেঞ্জ হৈ গ'ল। যে লোকেল কোৰ্টত চেলেঞ্জ হোৱাৰ পিছতহে তাত যিটো ভাৰ্ডিক আহিব তাৰ পিছতহে আমি সেই বস্তুটো চেলেঞ্জ কৰিব পাৰোঁ ইণ্টাৰনেশ্যনেল জুডিচিয়েৰীত বা ইণ্টাৰনেশ্যনেল আৰ্বিট্ৰেৰী চেণ্টাৰবিলাকত, ঠিক আছে। ফৰ ইণ্ডিয়া, এতিয়া ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত এই যিটো লোকেল তোমাৰ লোকেল জুডিচিয়েৰীত বা লোকেল কোৰ্টত সেই বস্তুটো চলি থাকিলে, কেছটো চলি থাকিলে তাৰ মিনিমাম পিৰিয়ড 5 বছৰ হৈছিলে। ডেট মিনছ এই লোকেল যিবিলাক কোৰ্টত চাপ'জ বোলে ইজৰাইলৰ এজন ইনভেষ্টৰে আহি ইণ্ডিয়াত ইনভেষ্ট কৰিলে, কিবা লোকেল ডিছপিউট হ'ল বা কিবা ডিছপিউট হৈ গ'ল তেওঁৰ লগত, ঠিক আছে। তোমাৰ গভাৰ্ণমেণ্টৰ লগতো ডিছপিউট হ'ব পাৰে, কিবা লোকেল ট্ৰেড ইউনিয়নৰ লগতো ডিছপিউট হ'ব পাৰে। তাৰ কেছটো যাব গৈ প্ৰথম লোকেল কোৰ্টত গুচি যাব। তো তাৰ এটা টাইম ফ্ৰেম আছিলে 5 বছৰ। আগতে ইণ্ডিয়াই সেইটো টাইম ফ্ৰেম কিমান লয়? 5 বছৰ লয়। ডেট মিনছ লোকেল কোৰ্টত মিনিমাম মানে এটা তোমাৰ টাইমত সেই 5 বছৰ ভিতৰত চেটেল কৰিব লাগে, ঠিক আছে। দেন তাৰপিছত যদি ইনভেষ্টৰ এতিয়া ইনভেষ্টৰ ইজ নট ছেটিছফাইড উইথ দ্য ভাৰ্ডিক অফ দ্য লোকেল জুডিচিয়েৰী, দেন অনলি হি অৰ দ্য হোষ্ট কাণ্ট্ৰি জুডিচিয়েৰী, দেন অনলি হি কেন গো টু দ্য ইণ্টাৰনেশ্যনেল আৰ্বিট্ৰেৰী চেণ্টাৰ, ঠিক আছে। বাট by this bilateral investment agreement or bilateral investment treaty, India agreed to lessen this time frame from 5 years to 3 years in purpose of Israel. ইজৰাইলৰ পাৰ্পাছৰ কাৰণে, ইজৰাইলৰ সুবিধাৰ কাৰণে কি কৰিছে, যিটো 5 বছৰ টাইম ফ্ৰেম ইণ্ডিয়া লৈছিলে সেইটো কমাই পেলাই 3 বছৰলৈ আনিছে। চ' ডেট ইট বিকাম মোৰ ইজিয়াৰ, ইট মোটিভেট দ্য ইনভেষ্টৰ ফ্ৰম দ্য ইজৰাইল টু ইনভেষ্ট ইন our country. Now, what is the more important of Israel investment in our country? Because in the perspective of research and development, the Israel, gained a very higher rank. The technology that they had developed is very superior. When this technology, come to India, that means our productivity is also increased, and therefore the investment from Israel is very urgent need for India. ঠিক আছে? So this is, in a very recent time, this types of bilateral investment agreement has also been signed with UAE, United Arab Emirates. They allow to India in a very recent time signed the bilateral investment treaty or bilateral investment agreement. ঠিক আছে? That means the bilateral investment agreement the main purpose to give so that the investment in the host country become more easier, more regulation free. তেনে হৈ যায়, তাৰ কাৰণে bilateral investment agreement কৰে, ঠিক আছে। So this is very important. One important news is that the Agricultural Ministry of Union of India, approves the 4 different varieties of potato. 4 different varieties of potato to be cultivated in nationwide. That means our agricultural ministry, agri ministry, 4 different potato variety, new potato varieties. Potato varieties agopে আছে, হয় না? Potatoes varieties has been approved by agricultural ministries. ঠিক আছে? তো এই যিকেইটা নিউ পটেটো ভেৰাইটিজ আছিলে, এই ভেৰাইটিজ কেইটা ৰিকমেণ্ড কোনে কৰিছে? ইট ইজ ৰিকমেণ্ডেড বাই চেণ্ট্ৰেল চিড কমিটি। ডেট মিনছ under the recommendation of Central Seed Committee, the Agricultural Ministry of Union Government has, approved 4 different potato varieties to cultivate nationwide. Recommend কোনে কৰিছিলে? Central Seed Committee. Central Seed Committee 4 different varieties to recommend কৰিছে. Now, what are the different varieties? There 4 different varieties are Kafri Ratan. It is a 19 days varieties. Number 2. Sorry, Kafri no, sorry, Kufri, okay. Kufri, Sib Bharat,
1. Number 3, Kufri Sib Bharat. 2. Number 3, Kufri Tejas. Kufri Tejas. These are the 4 varieties that is recently, approved by Agriculture Ministry of Union Government. Okay, and all these 4 varieties is developed by Central Potato Research Institution. Central Potato Research Institution of Indian Council of Agricultural Research, ICAR. তো ICARৰ যিটো পটেটো ৰিচাৰ্চ কৰা ব্ৰাঞ্চ আছিলে, চেন্ট্ৰেল পটেটো ৰিচাৰ্চ ইনষ্টিটিউচন, সেই গোটেই 4টা ভেৰাইটি তোমাৰ ডেভেলপ কৰিছে, এণ্ড অল দিছ ভেৰাইটিজ আৰ এপ্ৰুভড বাই এগ্ৰিকালচাৰ মিনিষ্ট্ৰী, বিকজ if there is any new varieties has been developed by any agencies, to cultivate it, the agriculture ministry's approval is must. Because why? Because the new varieties may bring different types of change in the ecosystem of change আনিব পাৰে. That's whether this change sustainable or not, তাক এটা তোমাৰ টেষ্ট কৰি পেলাই Agriculture Ministry with the report of the test, they provide the approval. ঠিক আছে? So এইটো বহুত বেছি important news for the prelims perspective and also for the mains also. Mains কেনেকৈ লিখিব পৰা, what are the different agricultural development in the recent type of India, সেইখিনি কাৰণেও important. ঠিক আছে? So I think these are the main newses that I summarize for the today's analysis, and hope this will be beneficial for all. And if you have any feedbacks, whether it is accessible or not, whether there need any approve or any types of feedback, then please comment it. Okay, so thank you very much. Thank you.